Lütfen başlatmak için temizlik robotunu yere koyun. Tamam, kutu açılışını yaptık ama açılış bir de incelemeyi gerektirir değil mi? Açılıştan bu zamana kadar geçen sürede detaylı inceleme fırsatımız oldu sonuçta. İçerikte Mi Temizlik Robotu Pro 2'yi inceleyeceğiz. Ama inceleme yaparken bu robotun bir alt versiyonu olan Mi Temizlik Robotu 2 ve bir üst versiyonu olan Mi Temizlik Robotu Pro 2 Ultra ile kıyaslama yapmak istiyorum. Böylece aradaki farkı görerek Mi temizlik robotu almayı düşünenlere yardımcı olabilirim. Öncelikle kurulum ile başlayalım. Süpürge Mi Home üzerinden kolaylıkla kontrol edilebiliyor. Ayrıca yazılımda Türkçe dil desteği de mevcut. Robot ilk geldiğinde İngilizce konuşsa da yazılım üzerinden Türkçe konuşmasını da sağlayabiliyorsunuz. İlk haritalandırmasını çok kolay bir şekilde gerçekleştiriyor. Herhalde en fazla 5 dakika sürmüştür. Evinizin büyüklüğüne göre bu süre en fazla 10 dakika olur. Haritalama işlemine başlamadan önce kenarları süpür seçeneğine tıklarsanız haritalaması daha başarılı oluyor. Her ne kadar haritalaması başarılı olsa da zaman zaman kafası karışabiliyor ve ben neredeyim? Burası neresi? Yahu ben kimim? Diyerek ortada öylece kalabiliyor. Bu durumda haritayı silerek yeniden yüklemeniz gerekebilir. Ayrıca ilk süpürme işleminde haritasındaki eksiklikleri tamamlayarak haritasını da iyileştiriyor. Yani ilk çalışmada çarptığı yere daha sonra çarpmıyor. Zaten uygulamayı telefonunuza indirip kurduğunuzda size ne yapmanız gerektiğini ana hatlarıyla gösteriyor. Zorluk yaşamıyorsunuz. Cihazın eşya altlarına girebilmesi için en az 9.6 santim yüksekliğe ihtiyaç var. Koltuk ve baza altlarınız bundan daha alçak ise oralara giremediği için haritalamaya dahil etmeyecektir. En iyi çözüm koltuk ve baza bacaklarını yükseltmek olacaktır. Ya da eski usul makineyle devam. Burada ufak bir de uyarıda bulunmak istiyorum. Koltuk, baza ve dolap altlarınız 9.6 santimden yüksek bile olsa muhakkak altlarını kontrol edin. Çünkü alçak yükseklikteki alanları algılayamadığı için bazadan çıkmış bir çiviye veya bombe yapmış bir koltuğun altına girerse cihaz takılıp çıkmayabilir. Üzerinize afiyet. Biz biraz çizmişiz de siz çizmeyin. Yükseltebiliyorsanız yükseltin, yükseltemiyorsanız da haritadan o alanı silmeniz gerekecek. Alçak yükseklikteki tavanları algılama özelliği bir üst versiyonda mevcut. Haritalamadan bahsediyorken birden fazla katı haritalandırabildiğinden de bahsetmeden geçmeyelim. Yani dubleks bir eviniz varsa her katın haritasını ayrı ayrı hafızasında tutabiliyor. Üst kata nasıl çıkıyor? İşte böyle. Üst kata çıkamaması normal tabii ki. Belki gelecekte. Neden olmasın ki? Robotlar çağındayız sonuçta. Başımıza bunlar gelmesin canım. Tabii ki bunlardan bahsetmiyorum. Oda kapılarınızda eşikler var ve yüksek ise orada da sorun yaşayabilirsiniz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Ama bu robotların bir güzelliği var. Merdivenlerden düşmüyor. Duyan da triplex'te oturuyorsun zannedecek. Hemen bozma canım sen de. Tamam, tek katlı bir apartman dairesi de olsa yaşadığımız yer, masanın üstünde de denemişliğimiz var kutu açılışında. Gelelim güce. Bu modelin bir alt versiyonundan farkı emiş gücü ve pil kapasitesi. 5200 mAh'lik bataryası ile 3000 PA'lık bir emiş gücü sunuyor size. Bu güç 150-200 metrekarelik bir evi tek şarjda temizleyeceği anlamına geliyor. Tabii bu 3000 PA maksimum güç. 4 farklı emiş gücü ayarı mevcut. Sessiz mod, standart mod, orta güç modu, yüksek güç modu. Bir alt modelde emiş gücü 2700 PA, bir üst modelde ise 4000 PA. Bağla tam güce kaptırsın gitsin. Cincik gibi çıkarsın her yeri işte. Her modda çalışma süreleri ve temizlediği alan farklı olduğu için farklı zeminlerde farklı modlar kullanılıyor. Mesela mutfaktaki fayans üzerinde standart modda çalışıyorken ince bir halıda orta güç modunda, kalın ve uzun tüylü bir şegya halıda yüksek güç modunda çalışmaya ihtiyaç duyabilir. Ayrıca sürekli yüksek güçte çalıştırmak bataryayı çabuk bitirecektir. Bu da bataryanın kullanım ömrünün çok daha hızlı bitmesi anlamına gelir. Ama burada şunu da belirtelim. Güç ayarlarını otomatik yapmıyor. Yani halıya çıktığında ben halıya çıkmışım o zaman güce biraz coşku vereyim demiyor. Sizin uygulama üzerinden hangi odada hangi modda çalışması gerektiğini
önceden belirtmeniz gerekiyor. Böylelikle her odaya ayrı ayrı görevler tanımlayabiliyorsunuz. Mesela mutfakta sadece fayans varsa düşük modda ve paspas modunda diyorsunuz. Salonda halı flex varsa yüksek modda kuru temizlik yap diyebiliyorsunuz. Ama kısaca zemin algılama özelliği yok. Zemin algılama özelliği olmasa da uygulamanın bir güzelliği var. Kirli olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa orayı 2 kez süpür diyebiliyorsunuz. Ya da sadece şu odayı ya da sadece mutfağı süpür ya da paspasla ya da ikisini birden yap ya da hiçbirini yapma. Bu olmadı tabii de diyebiliyorsunuz. Süpürmesinin gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz toz topluyor. Cihazın içinden çıkan toz ve ufak parçaları görünce iyi iş çıkarmış diyorsunuz. Burada ufak bir de parantez açalım. Normal bir süpürge vakum teknolojisini kullanarak temizlik yapar. Yani çeker. Bu cihazlarda ise altta dönen merdane gırgır görevini görür. Topladıklarını ise arkaya atarak vakum ile birlikte toz haznesini alır. Yani gırgır ve vakumun gücüyle ortaya böyle güzel bir alet çıkıyor. Parantezi kapat. Biz bütün evi turbo modda bitir dememize rağmen şarjı bitmedi. Temizlik yaptığımız evimiz 100 metrekare. Cihazın temizlediği alan 51 metrekare. Bu süreyi 73 dakikada temizliyor ve %55'lik batarya harcayarak bataryası %45'e düşüyor. Tabi bu cihazın içinde de haliyle bir batarya var ve bunların da belli bir ömürleri var. Ve bu ömür genelde 2 yıl oluyor. Her ne kadar zemin algılama özelliği olmasa da Shaggy halıyı bile hiç takılmadan güzel bir şekilde süpürdü. Ancak evinizde uzun püsküllü halılarınız var ise biraz sorun çıkartabilir. Çünkü püsküller cihaza takılabiliyor. Aynı şekilde kablolar da. Püskül sorun çıkartır da kablolar çıkartmaz mı? Evi temizlerken nasıl ki ortadaki malzemeleri kaldırıyorsanız aynı şekilde cihaz da sizden bunu bekliyor. Yoksa mızıkçılık yapabilir benden söylemesi. Önceki modele göre toz haznesi biraz büyümüş ve toz haznesi dolduğunda size toz haznesini boşaltın diye uyarı veriyor. Tabi burada en doğru olan her temizlikten sonra toz haznesinin temizlenmesi. Çünkü toz haznesi dolduktan sonra cihaz kendisini çalıştırmıyor. Ta ki siz boşaltana kadar. Bir üst model kendi çöpünü otomatik boşaltma istasyonuna boşaltabiliyor. Ama boşaltma istasyonu ve toz torbaları ayrı satılıyor. Bunu da belirtelim. Yani makineye verdiğiniz kadar bir o kadar da boşaltma istasyonuna veriyorsunuz. Evdeki büyük parçaları çekmesini engellemek için ana fırçanın önüne 2 tane tel takılmış. Ayrıca fırçanın tutma demirine saç dolanmasını engellemek için ise kenarlardaki boşluğu kapatan 2 tane siyah küçük fırçalar var. Ve ana fırçaya dolanan saçları rahat bir şekilde çıkartmak için ana fırça ayrılabilir şekilde tasarlanmış. İyi düşünülmüş. Aparatlar kolaylıkla takılıp çıkartılabiliyor. Basit bir Lego gibi. Ayrıca kullanım saatinizi baz alarak filtre, fırça gibi sarf malzemelerin kalan kullanım ömürlerini uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Kedi köpek gibi tüy döken evcil bir hayvan besliyorsanız bu cihaz size çok yardımcı olacaktır ve yükünüzü ciddi şekilde azaltacaktır. Cihazın 60 desibel sesi var. Gelelim adında geçen mop yani paspas özelliğine. Bu cihazın en büyük özelliği yüksek frekansta titreşimli paspas yapması. Dakikada ünitenin tamamı 10.000 yüksek frekanslı sonik titreşim yaparak inatçı lekeleri daha kolay çıkartıyor. Kim? Diyor broşüründe. Ben demiyorum. Broşür diyor. Bir alt versiyonunda dakikada 5000 titreşimli basınçlı paspaslama yapmakta. Üst versiyonda ise bu konuyla alakalı herhangi bir bilgi bulunmamakta. Yine de sizin elinizle yaptığınız kadar mükemmel bir paspaslama beklemek doğru olmaz. Adı üstünde paspas değil mop. Mop da toz alır. Cihazın ağırlığı 3.6 kilogram. Zaten bu ağırlığın çoğu da tekerleklerde. Ama yine de günlük temizlik için yeterli diyebilirim. Sanırım o da titreşimin güzelliği. Ama yine de yerde kurumuş leke vardır, çıkartmayabilir. Duvar köşelerine de zaten yuvarlak yapısından dolayı ulaşamıyor. Tabi zemin algılama özelliği olmadığından dolayı halıyı da algılamıyor. Bu yüzden silme modunda halıyı da siliyor. Bunun için uygulama üzerinden halının bulunduğu bölgeye sanal duvarlar oluşturmanız ve bu oluşturduğunuz sanal alanların içini
mop için yasaklı alan olarak ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde odanın her yerini paspaslarken seçtiğiniz alana geldiğinde, yani halıya çıktığında paspaslama işlemini bırak diyebiliyorsunuz. Ama paspasın ıslaklığı bir miktar halıya geçebilir. Şurada da paspas için su haznesi mevcut. Bu oluşturduğunuz sanal duvarların içinde illa halı olmak zorunda değil. Koltuğun altına giriyor ama sıkışıyor ise aynı sanal duvarı buraya da uygulayarak bu alana girme diyebilirsiniz. Yani oluşturduğunuz bu duvarlara istediğiniz talimatı verebilirsiniz. Tuvalet paspasını nerede temizleyip sıkıyor? Orada bir sorun var işte. Kullandığı mop ile bütün evi temizliyor. Aynı mop ile bütün evi paspaslaması ne kadar hijyenik olur? Evet, robotu ana hatlarıyla anlattım. Şimdi kısaca değerlendirelim. Prize tak, unut diyebileceğiniz bir cihaz değil. Belki ilerleyen zamanlarda yapılır onlarda ama şu an için değil. Suyunu ve toz haznesine sürekli kontrol ederek su eklemek veya hazneyi boşaltmak gerekiyor. Cihazı 2 ay önce 6.000 liraya aldık. Ben inceleme yapana kadar 7.900 lira olmuş. Yuh. Ne alaka bilmiyorum ama siyahı 1.000 lira daha ucuz. Siyah diye çok mu kirli gösteriyor, toz tutuyor araba gibi bilmiyorum ama demek ki aynı malzeme 1.000 lira daha ucuza satılabiliyor. Batarya hemen hemen her cihazda olduğu gibi bunda da 2 yıl garantili. 2 yıl sonunda ciddi performans kaybı yaşamamak için bataryayı değiştirmeniz gerek. Ayrıca bataryalar yapısı itibariyle zaten zamanla performans kaybederler. Yani zamanla ilk aylarda verdiği performansı vermeyebilir. Piyasada muadil bataryalar bulabilirsiniz belki ama ben batarya konusunda orijinalden şaşmama taraftarıyım. Servisine sorduğumda bu tarih itibariyle 1350 lira fiyat verdiler. Bu cihaza uyan muadil bir batarya bulursanız ise 500-750 arasında fiyat alacaksınız muhtemelen. Ama hem garantisi olmaz hem de orijinali kadar gitmeyebilir, aklınızda olsun. Cihazın sarf malzemelerinin kullanım ömürlerini uygulamadan takip edebiliyorsunuz. Ömrü bittiğinde değişim uyarısı veriyor. Uzun süreli kullanacaksanız, o kadar para veriyorsanız kullanırsınız. Parçalarının yedeğini alıp kenara koymakta fayda var. Malum dolardan hızlı artıyor bunlar. Maksimum güçte bile 60 desibel sesi var ve rahatsız etmiyor. Çok az elektrik tüketiyor. Normal bir ev süpürgesi saatte 700-1000 watt elektrik tüketirken bu cihaz saatte 40 watt elektrik tüketiyor. Yani elektrik konusunda cebinize de dost. Tabi başta verdiğimiz devasa fiyatı saymazsak. Cihazın bataryası belli bir seviyeye düştüğünde şarj ünitesine dönüyor. Şimdiye kadar şarj ünitesini bulmada herhangi bir sorun yaşamadı. Vallahi yattığın yerden evi temizliyorsun ha. Sen şimdi yengeye de temizlikteki iş bölümünde evin silme süpürme kısmını ben hallettim. Geriye kalan kısımlar ellerinden öper de dersin ha utanmadan. Orasını karıştırma. Umarım içerik faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda bunu benimle paylaşabilir, beğenebilir ya da kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.